Merhaba öğretmenim. Gel bakalım. Tut bunu bu şekilde. Tuttum. Tut. Tuttum. İçine su dökelim. Su dök. Tut bakalım. Aç. Açtım dök. Buradan. Bir tane daha. Bu kadar yeter su. Anne bakın. Bir tane bu. Önce. Önünde tutalım. Sonra bu. Bu kadar yeter. Değil. Bakın. Tamam. Şimdi kalem geçireceğiz buna. Bak bir kalemimiz burada. Havaya kaldır. Sıkı tut. Hayır kaldır. Aa! Aa! Evet. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz arkadaşlarım. Görüşürüz arkadaşlarım.